Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. ARSA loiyóre, Mog bagi loiyóre, Mongdur uttore ehón becá-becí maramari ókkol soledde. Kiyólla soledde, íinor babote Mogor midiya ókkole kessú riport tuli ainné de dahá zar, hár uggwá Rohingya koumottú iín zanon sa. Yar baade ar dhíkattu Mog bagi ókkolor midiya ókkol foólo giyé goi de dahá zar. Yáni ARSA re keéngori hóraf banaiyum, ek dhíkattu hoódde ARSA loiyóre Mog bagi loi maramari noór, awam pablik maredde. Ar dhíkattu hoódde ARSA ye hoódde Mog bagi ókkolore hámla goredde hoódde endila endila hoiyóre, ek dhíkattu ókkada hoódde dahá zar, ar dhíkattu dúkabazi goredde dahá zar. Iínor babote yó fúnon sa Rohingya koumottú dúkabazi goredde iín. Toi aziya tarík óilde 21 tarík Septembor 2025, aziya din óilde roibar. Tobe enol, foóila cúrur hóbor ziyán asé, yián óilde endila Mogor midiya ókkolor mazé zanadde e motabek, buzí faijjó niya? Mongdur uttore ziyán niki Tombiulaiya hoiyóre ziyán niki zaga asé de asé, ziyán niki Bangladec ar de Bormar bodhari elaka asé. Íinor mazé hoódde, ehónor thaimor mazé hoódde becá-becí maramari ókkol soler, ARSA loiyóre, Mog bagi loiyóre, en hoiyóre Mogor midiya lekédde iín, buzí faijjó niya? Ar ze duní fatir dormiyanor mazé maramari ókkol soledde asé, íinor mazé hoódde becá-becí bodda bodda hátiyar ókkol estemal ókkol goredde dahá zar duní fatir torfóttu, ar cóñço cóñço hátiyar estemal goredde dahá zar en hoór. Toi iín hoódde maramari o thaimor mazé hoódde mani bodda óiyor aiccé, ze thaimor mazé hoódde ARSA r torfóttu endila Mog bagir ziín niki pus gáñth ókkol asé de asé, eçe Mongdur adde Bangladec bodhari elakar mani murar bútore zaga zagar mazé Tombiuror elaka ókkolor mazé eçe ARSA r torfóttu sairó dhákottú gíri baade hoódde íinore maredde thaimor mazé, e thaimor mazé hoódde duní fatir dormiyanor mazé hoódde maramari bodda ói giyé goi en hoiyóre zanar. Ar ítara hoódde ar maramari ókkol duní fatir dormiyanor mazé ziín niki soledde asé, íin aijjó foijjonto solat asé, buijjó niya? Toi ei duní fatir dormiyanor mazé hoddúr foijjonto, ei aijjó foijjonto iín zana no za en hoiyóre ar oinno oinno kessú zagar mazé lekédde dahá zar. Háir, ehónor thaimor mazé ziyán niki Tombiulaiya hoiyóre zaga asé de asé Mongdur uttore, eçe Inchong hoiyóre, yar baade Cholon hoiyóre, endila aró hokkán zagar nam ókkol hoiyé de asé fara ókkolor, baade arekkán Rebung hoiyóre farar nam ó hoiyé de dahá zar. Ar zaga íinor mazé maramari ókkol soledde bóle, soledde Septembor macór 16 taríkottú dóradóri aijjó foijjonto soli aiyér en hoiyóre hoódde dahá zar. Yar baade ARSA r torfóttu ziín niki hámla ókkol goijjé de asé, endila ítara bicí mozbutir sáñte bodda goríyoré hoódde eçe mani Mog bagir pus ókkolor mazé hoódde ítara hámla ókkol goijjé en hoiyóre hoódde dahá zar. Yar baade aró ítara ziín niki maramari ókkol soledde asé, e zaga íinor mazé abar ARSA r mani ki nohó kessú zaga ókkol asé, ítara íinor mazé training de de, ítarar math ókkol asé hoódde dhoilla bodhoilla. Ar ítara ar kessú kessú zagar mazé ítara hoódde Bangladecor ekkulttu hoódde ítara sur goríyoré hoódde Bormar ekkule gole, goli baade hoódde entu mani eçe ítara training ókkol diyoré hoódde maramari ókkol de dhoilla bodhoilla en hoódde dahá zar. Buzí faijjó niya? Toi yar baade ítara aró hoódde, zibá niki Mog bagir boro Tuiba Nengi asé, ítar torfóttu endila, zibá niki Erawaddi midiya zibá asé de asé, íbar mazé endila mani íte riport zanaiyé de gota hailiya foro uggwá onora bidiyo deikkó de asé ya. Íbar babote bout dhoilla bout mikká hotá ókkol hoiyé de asé, íinor babote hokkán añárattú zana foredde endila onorare aññí hoi, eçe midiyat leikké de íin hoidde, buijjó niya? Hoódde Musolmanor ziín niki hátiyar dóriya fati ókkol asé de asé, ítara hoódde endila hoódde becá-becí hoódde hámla ókkol gorér Mongdur mazé en hoiyóre hoór aite. Buzí faijjó né? Yar baade hoódde yar bútore hoódde endila Bangladecor hoódde kessú hoódde boro ókkol, buijjó né, Bangladecor ziín niki hókumotor dhai ókkol asé de asé, ítarar torfóttu hoódde ítarar mani Rohingya koumor hátiyar dóriyar kessú hoódde mani boro ókkol, murubbi ókkolore dhaki bóle, dhakiyóre baade ítara mocuwara goijjé bóle, mocuwara goríyoré hoódde endila hoódde endila, ziyán niki Tombiu hoiyóre zaga asé de asé, yíanor atarafor mazé hámla goríbolla hoiyé bóle, homor sonda foredde hoilé yíanor oçá hottú uttor saide ziín niki zaga ókkol asé de asé, homor som íinoré mani ki nohó, larái ókkol goríyoré endila mani ki nohó, íinoré mani ítara Rohingya koume seng goríbolla, íinoré naing goríbolla mani Mog bagire entu dafaibolla bóliyoré ítarare hoiyé en hoiyóre, étolla bóliyoré hoódde ehón ítara zaga íinor mazé becá-becí maramari ókkol gorér hoódde, maramari ókkol soler. Yar baade endila Ére ziín niki Mog bagir kemp ókkol asé de asé, íinor mazé ítara beca beci mani hámla ókkol gorér, en hoiyóre ítara aró hoór. Toi yar baade endilla aró ítara ziín niki lorai ókkol gorédde asé, buijjó niya, military loiyóre lorai ókkol gorédde asé, military to Arkanoré mani kobza gorí baade. Yar baade hóde aró hóde ARSA de, zibá niki RSO asé de asé, ítarar mani ki nohó, muckilotор samana yó gorá forer, ítara yó mani Mog bagile hámla gorér en hoódde eriya, buzí faijjó né? Te étolla bóliyoré mani ki nohó, éçe Arkanor mazé ziín niki Mog bagi ókkole zaga ókkol kobza goijjé de asé, íinor mazé cánti nái, aman nái, dhoilla bodhoilla muckilor samana ókkol gorá forer, buijjó niya? Yar baade ítara ziín niki ehón soledde thaimor mazé ziín niki hátiyar dóroiya fati asé de asé, buijjó né? Musolmanor hoiyóre nam dóri hoór ARSA eriya, buijjó né? Toi ARSA hoódde íba hóde ehón beca beci bodda hóde mani muckil ói giyé goi, mani hótara ói giyé goi, buijjó niya? Bangladec ar de Bormar border elakalla, ar Mog bagilla, yar baade ziín niki Rakhine Mog ókkol asé de asé, taralla. Te étolla bóliyoré hóde añára Mog bagi ókkol loiyóre ziín niki Arkanor mazé táke de Rakhine ókkol asé, oinno oinno pablik ókkol asé, bekkúnottu hóde mili zuliyoré hóde tarár loiyóre lorai goríyoré hóde taráre sáf gorí fela foribó. En hoiyóre ítara hoódde éçe mani Mogor midiya ókkole lekédde dahá zar. Buijjó né? Yar baade Mongdu, Busidong zaga íinor mazé ziín niki ehón hálot ókkol soledde asé, yíanolla bóliyoré hóde endilla mani ki nohó, beca beci báfa foredde, sinta gorá foredde, endilla hálot ói giyé goi. Din bodin hóde Musolmanor ziín niki hátiyar dóroiya fati ókkol asé de asé, ítarar jurum ókkol hóde baçíyoré aiyér. Étolla bóliyoré hóde manúic ókkol beca beci dhoror mazé asé, hófor mazé asé, lora sora goitté muckil ói giyé goi. Te étolla bóli muckilor ziyán niki samna gorá hoódde asé, mosola yíanoré ehón hól gorá foribó, en hoiyóre Mogor midiya ókkolóre zanaiyé, en hoiyóre mani eçe midiya, endilla uggúa morot fuaye zanaiyé, Arkanor mazé Mongdu Busidong mazé táke de endilla uggúa pablikor nam hoiyóre endilla eçe hoiyé de dahá zar. Buijjó niya? Te yar baade endilla September macór 19 tarikor din eriya, buijjó né? Musolmanor ziín niki hátiyar dóroiya fati ókkol asé de asé, ítara hóde Bangladecóttu hóde sur gorí gorí góliyoré hóde Arkanor mazé hámla ókkol goré, dhoilla bodhoilla en hoiyóre hóde aró dhoilla dhoilla oinno oinno ilzamat ókkol lagaiyé de endilla yó dhoilla bodhoilla ókkol dahá zar. Te yar baade ehón kessú sual aiyé de bái, en ól beci zoruri, Mogor, Mog bagir midiya ókkole hoódde adde, Tuime Nainga nize baze hoiyé de motabek. Eddikka tui ítara hoódde, Mogor midiya de Tuime Naingaye Rohingya koumor ziín niki hátiyar dóroiya, hususan ARSA asé, ARSA íba bodda ói giyé goi, ítara ARSA, mani Mog bagir loiyóre maramari nogorér, ítara nathok gorédde, drama gorédde, ítara awam pablik ókkolore dóri loi zaiyóre, endilla mani ki nohó, ítarar koumor sapot faibolla, modot faibolla, ekka gorí hoódde dahá zar. Ar dikka tu hoódde ARSA ye marer, Mog bagire endilla gorér, ondilla gorér, en hoiyóre fool ói giyé goi de dahá zar, yáni Mogor midiya ókkole ki tuillum ne ki tuillum, ki hoiyum ne ki hoiyum, keéngorí hóraf banaiyum, rasta no fari, ítara hone endilla ói giyé goi. Yar baade aró sáte sáte e hotágan ó kiliyar ói giyé goi de, Mog bagi ókkol adde, Mog bagir Mogor midiya ókkol ziín niki asé de asé, ítara háñsare misá, misáre háñsa endilla goríyoré aziya gorí noya no, zindigi bór endilla goríyoré gorí aiyé de dahá zar bolke be, for example hísafe yián to 2-3 dinor bútore Erabadi midiyar mazé Mog bagir Tuime Naingaye foila cúruttu hoiyé de, ARSA loiyóre Mog bagile maramari no hoiyóre misá hotá hoiyé, ar dikka to abar last ot confirm gorér de, añí yá uddúa hóde hóbor fai de hóde maramari ókkol soler ARSA loiyóre Mog bagi loiyóre, en hoiyóre hoódde dahá zar. Buijjó né? Entu hotán buzá zar de ki, ítara ók hotáre misá hotá, misáre ók hotá goríyoré banai, mani bori soriyoré, borai soraiyóre hoódde endilla gorí yían confirm ói giyé goi. Yar baade ar dusára hotá óilo de, hailla foóru zibá niki ARSA torfóttu uggúa video nelai de asé, video íbar mazé onora deikkó uggúa Mog bagir member mara giyé, arekzon endilla zolozinta dóriyoré íte interview diyé de, ítar fura biodata bekkún hoiyé de onora fúinno. Íinor babote foila cúruttu Mogor midiyaye ki hoiyé, endilla awam pablik ókkolore dóriyoré Mog bagir fucák finaiyoré mariyoré ítara propaganda banadde social media mazé koumor sapot faibolla en hoiyóre en hoiyé foila. Abbar yián to abbar ítara ar dhoilla ki hoiyé ar aiccé hoi faro né, Mogor Nerinjara media zibá asé, íba mazé lamba gorí leikké de asé, añí lamba no hoi, sirif barí gorí ore hoi. Hóde endilla Mongdur uttore, buzí faijjó né, duwá hañsé hañsé murung añzi giyé goi, ze thaimor mazé ítara murar mazé endilla bac háitto giyé de, buijjó né, endilla dhuñó hoiyóre ekkán mani murung fara, Mog fara, hone hobo ki fara yián, yiánot táke de manúic soledde September macór 16 tarikor din. Buijjó né? Ze thaimor mazé ítara giyé de asé, ítararé hoóde ARSA ye hoóde mani dóri félaiye, en hoiyóre ARSAr nam lor. Buzí faijjó niya? E mani ki no hoó, decítta maincé hoiyé hoiyóre. Toi yar baade endilla Mog bagir uggúa membor ítararé tuaitó giyé de, añzi giyé de Murung ókkol íinoré. E thaimor mazé Septembor maicór 19 tarikor din hoóde ítararé dóri félaiye, ítare Mog bagir membor ítare dóri baade hoóde mani ítara mari félaiye de eriya Rohingya koumoré hátiyar dóre fati ARSA de ARSAr nam lor ítara. Toi ítar mora lac lot faiyé en hoiyóre hoóde dahá zar. Foila hoiyé de awam pablikor maijjé, ar dhíkatu hoóde mani Mog bagir membor maijjé en hoiyóre foto toto tuli de dahá zar. Buzí faijjó niya? Só Mogor midiya. Foila awam pablik hoiyé abar ar mani Mog bagir membor en hoór. Buzí faijjó né? Yar baade aró saá saá endilla honókkan propaganda bodda mamalaré tulibálla bóliyóre kúsusan Moge Arkanor mazé táke de ziín niki oinno oinno koum asé, Murar bútore táke de Murung, Kumi, Samma, Dhoilla Bodhoilla ziín niki asé, endilla koum ókkol íinor bútottu uggúa duwá membor ókkoloré mari félai yáto dóri loi zaiyóre Mog bagi ókkole íinoré abar Rohingya koumoré hátiyar dóre fati ARSA yáto ARSAr uore tuli di baade mamala ókkol íinoré abar lamba goríbolla bóliyóre kucíc gorédde dahá za. Asólor mazé hákikot sailé Murung, Kumi, Samma ziyóbok hone házi giyé goi yáto mori giyé goi. Ítara hone loi giyé de, hone maijjé de, honó kisímor proof uddú nái. Íinoré ki goré, ítara sidá Rohingya koumor hátiyar dóre yar uore tuli de féle de dahá za. Asólor mazé zalimi hórkot íin goré de hone, Mog bagi ókkole goré de, yáto Mogor midiya ókkole endilla propaganda ókkole íinoré age tarár social media mazé create goré, yar baade Mog bagi ókkole zaiyóre sidá íinoré anjam de de endilla dahá za. Buzí faijjó né? Toi osol hotá óilde honiyan. Yar baade ítara bolke Bangladecór ehón hókumotor uddúa mani ítara ilzam lagadde Bangladece hók modot goríyóre, endilla Mongdur uttore zaga ziín niki asé de asé, íinoré maraiyóre Mog bagittú saf gorá fare en hoiyóre hoór. Toi ar din bodin ehón Mog bagi ókkol mani norom ói zargói de, ítarattú honó ere honó power nái, kessú nái, Mog bagi ókkoloré gúri gúriyóre ARSA ye baade Dhoilla Bodhoilla zagar mazé ziín niki maredde asé, íinor zoriya hán hán ói zargói Mog bagi ókkol. Buijjó niya? Toi íinor zoriya ehón Mog bagi ókkolottu sisrani faitte, ki hoiyum né ki hoiyum, ki goijjum né ki goijjum, ítara báfi kul no far, fon ói giyé goi de endilla dahá zar, ek dhíkatu hoódde ói, ar dhíkatu hoódde no.